Bonjour, j'ai l'honneur de vous annoncer, moi, le modeste auteur algérien qui a écrit Iziri, un polar algérien dont on va parler plus tard. Je viens aujourd'hui pour vous parler d'un recueil de poèmes qui s'appelle le recueil, plutôt Loin du chaos. Ce recueil, vous pouvez le trouver ou me retrouver aussi là, c'est-à-dire le salon du livre en Algérie, plutôt d'Alger. Et donc, pour faire un petit peu cette promo et vous donner un goût à ce que je propose dans mes récits, dans mes écrits, j'ai décidé de commencer par un petit poème, le 11e poème que vous pouvez trouver dans le recueil de Loin du chaos. Et j'espère qu'il vous plaira. Il s'appelle Le poète aux pieds de verre, en lecture. Ou plutôt, bonne entente, voilà. Le poète aux pieds de verre. Un jour, j'ai découvert un homme qu'on nomme le poète aux pieds de verre. Je l'ai moqué la première fois que je l'ai vu, cet ancêtre, ce vieux vestige. On n'a pas longtemps tergiversé, au contraire, on a conversé. Entre lui et moi, l'amour d'un fils et d'un père fut partagé, et nos idées ont convergé. Et par ce prévenant et vaillant berger, moi, le répudié du paradis, j'ai pu retourner à ce verger. Perdu dans la vie, j'ai trouvé en lui la force qui me dirige. Le respect fut vite établi, et je fus ébahi par son prestige. Devant sa maîtrise du verbe, je me sentais un lutin devant le géant vert, une étoile qui guide un ver de terre. Son immense savoir me donnait le vertige. J'étais gêné car mon ignorance devant lui m'afflige. Mais lui, le magnanime, jetait le tort sur mes quelques piges, tendresse d'un valeureux père hors pair. Et c'est comme ça que fut mon initiation à coup de conversation. J'ai pu développer mon talent. Je vous raconte donc comment il a développé en moi ce don. J'ai bu de son savoir par de sévères rasades de versets qu'il versait dans mes vers, vides de verbes. Je fus pris par l'ivresse livresque et je me livrai à l'écriture et à noircir des livrets pour me délivrer de mes démons. C'est ainsi qu'avec le poète aux pieds de verre que j'ai tout appris, après qu'il m'ait pris sous sa protection et m'a béni. Lui qui caressait un seul rêve, celui qu'au rang de poète je sois élevé. C'est dans l'esprit de la réussite qu'il m'a élevé, et c'est à lui que je demeurerai toujours dévoué. Je me souviens des choses qu'il me répétait. Un poète qui se respecte et qui veut être respecté doit inspecter ses mots comme un écarisseur des mauvais sentiments. Il doit être un poète hors pair qui persévère pour trouver la rime qui décime ses ennemis et le fait monter sur des cimes. Un poète, ça persévère et jamais ne persévère. Il doit perdre ses rêves, il doit percer ses mots pour qu'ils deviennent apaisants et qu'ils ne deviennent jamais pesants, pour qu'à la fin ils pèsent leur poids en or. Il doit être un amoureux de ses vers, couvrant ses recueils par des verdures comme la nature couvre le pré par la verdure. Il ne doit jamais être dévêtu de l'une de ses plus grandes vertus, celle de voir quand le monde se complaise dans la cécité, et de crier haut et fort la vérité. Il doit accepter de recevoir des revers et des fois même des sévères. La chose qui aime le plus à faire le poète, c'est de mettre la terre à l'envers, toujours à l'envers son but. Il ne perd jamais ses repères, ni se perd parmi ses pairs, qu'il les univers son univers. Par ses vers, il persévère, mais jamais il ne se perd. Quand l'humanité perd ses repères, et quand c'est le cas, il sort de son repère et redonne des forces qui libèrent. Il parle des langues qui se délient, pour certains c'est cela même le vrai délit. Mais lui, il amusait des mots impolis. Cela arrive quand il rencontre des apôtres au cœur de pierre, quand leur verbiage converge vers l'aine révoltée, il prend son paquebot de l'air pour voler au-dessus de leur tête de moutons de panurge qui broutent des prévers. Et c'est ainsi que le poète construit par son génie un nouveau jour naissant, par la force de ses poésies bien brillantes telles vesprées et translucides telles le verre. Pensez bien, pensez et même polissez pour mon maître,
qui a apaisé mon être, autrement que panégyrique envers lui, je ne puisse qu'être le poète aux pieds de verre. Merci pour votre attention.